Tsawra hkungga ai, Luka ginwang na kamsham ai hpung masha ni yawng hpang de, Karai Kasang a mungga hpe tawn sun let n-gun jaw la hkat lu ai majaw mung, Karai Kasang hpe shawng nnan chyeju shakawn ai. Dai ni gaw, ra ai lam yawng hpe shaman ya lu ai, anhte a grau jahtum ai Karai Kasang ngu ai ga baw hte, Hpilipi laika daw kaba 4 kaji 19 chyum daw kaw hta na n-gun la mayu ai. Nye a Karai Kasang chyawm gaw, shi sutgan su nga ai hte maren, Hkristu Yesu hta e hpung shingkang hte anhte a ra mara hte hpe jahkum sasup na marin dai. Nye a Karai Kasang chyawm gaw, shi sutgan su nga ai hte maren, Hkristu Yesu hta e hpung shingkang hte nanhte a ra mara hpe jahkum sup ya na mara ai, nga na kasa Pawlu gaw shi kamhpa manoi nga shi Karai Kasang, kade ram n-gun ja na, anhte a ra mara mahkra hpe shi Hkristu Yesu hta e jahkum sup ya na, nga na, anhte hpe tsun n-gun jaw nga ai zawn, ning rai na, ya hkak ai prat ni hta mung, anhte ni gaw ndai hpe bai dum n-gun la lu mai ga ai. Ya, anhte masha gaw Karai Kasang hpan da hkrum ai kaw, yawng hpe hpan ngut ai hpang she, anhte hpe hpan na, shi hpan da ai arai ni mahkra ntsa hta, kabu gara chyeju shakawn let, anhte ni gaw manoi nga nu na matu she re, rai timung, anhte ni gaw Karai Kasang hpe n kam ai, Karai Kasang hpe shut kau ai, re ai majaw gaw, tinang a n-gun myit nyan bawnu hpaji hte sha madung dat na gaw, anhte ni lu galaw jang she, anhte lu shakut jang she, anhte lu koi, lu yen, lu hprawng jang she lawt lu na, anhte lu shakut jang she mai na, nga na zawn nawn wa na, anhte ni gaw, Karai Kasang a gaw anhte ni a matu nau n hkyak ai, anhte ra ai lam mahkra hpe shi n dang galaw lu ai, ngu na anhte ni gaw dai hku mu mat wa ai re. Re ai majaw gaw, angwi ngwi hte shinggyim masha a matu gaw Karai Kasang gaw nau n hkyak ai, nau n kaba ai, mahkra hkan n dep lu ai daram hku na anhte shinggyim masha ni gaw Karai Kasang hpe yu kaji mat wa ai re. Dai ni hta mayak tsin-yam amyu myu hkrum nga ai kaw mung, anhte myit sang myit ru ai lam ni gaw ndai lam langai mi lawm ai. Masha gaw lama ma hta manoi nga na matu she Karai Kasang hpan da ai re. Anhte ni gaw htingba zawn, tingsan zawn, paleng zawn hpan da ai re. Dai htingba, tingsan, paleng ngu ai gaw, kata gaw hpa baw rawng ai, dai sha ahkyak ai re. Dai sha ahkyak ai re. Anhte ni kata gaw anhte bang da ai, anhte sharawng da ai, anhte bang da ai, rawng nga ai kaw hkan na, dai hku na anhte ni gaw tsun wa ai, shaga wa ai, galaw hkawm sa wa na, dai rawng nga ai ni zawn, anhte ni gaw n-gun atsam ni pru wa ai re. Kaja ai rawng jang, kaja ai pru wa na, n kaja ai rawng jang, n kaja ai hku rai wa ai re. Rai gaw, anhte ni gaw Karai Kasang hpe ayan shata zawn, nhtoi lu na matu jan de ayan myi man yawng nga ra ai zawn rai ra ai re. Rai gaw, ya anhte ni gaw kaja dik htum lam ni hpe anhte ni gaw n-gun atsam kaba ni hpe gaw, anhte ni dai ram nau n kam nna, Karai Kasang hpe kau da wa ai kaw, lam shagu hta anhte hpe shakut nna, hkyi si ba si wa ai lam ni law law nga ga ai. Karai Kasang gaw shani shagu, anhte masha ni gaw anhte a shawng lam mahkra hpe n lu makawp ai, n lu maga ai, ngu na mung anhte nawn ga ai. Karai Kasang a shaman chyeju sha madung re ai masha gaw, hpa baw galaw tim gaw lu mai ai, lu galaw ai rai timung, Karai Kasang a shaman chyeju n lawm yang, anhte tam ai, gyam ai, atsam marai mahkra, kashu kasha, sutgan sutrai, hkaudi hkauna, kaw na hkawt, machye machyang, hpaji jinghku jingyu mahkra, shaman chyeju n lawm yang, anhte a matu gaw lit shali, kaman, myit sharu lam sha rai nga ngu ai hpe anhte ni gaw n dum kau ai, anhte ni gaw kaja ai galaw jang, kaja ai hku lu wa na zawn nawn nna, tam dum wa na gaw, ndai hpang jahtum gaw anhte ni gaw myit htum ai hte, myit ru ai hte, yawn ai hte, anhte yawng yawng hpe shangut kau ai lam ni hkrai anhte hkrum ai ni zawn rai ga ai. Shawng nnan anhte ni gaw kanu kan kaw na Karai Kasang jaw ai asak hkrung ai wenyi hte hkrung na shangai wa ai hpang, anhte gaw chyu chyu nna lusha sha wa ai. Asak hkrung na she chyu chyu ai, lusha sha ai hpe malap kau na gaw, lusha kaja jang she, achyu chyu jang she, asak hkrung na zawn nawn, ashawng hpe gaw ahpang, ahpang hpe gaw ashawng nawn na gaw, shawng tawn ra ai hpe gaw n tawn, dai hku de anhte n hti n htang rai mat wa ai re ai majaw gaw, anhte a myit ai sawn ai ni mahkra gaw n hti n htang rai mat wa ai re. Rai timung, Karai Kasang gaw ya dai ni anhte ni a kasa Pawlu wa mung, nye a Karai Kasang chyawm gaw shi sutgan su nga ai hte maren nga, shi kam ai Karai Kasang gaw, shi mara mara mahkra hpe galaw ya lu ai, gara baw masa kata gaw rai timung, masha myit dai hte Karai Kasang myit dai n bung ai, masha gaw yak sai law, ginchyum jat sai law nga timung, dai kaw na nan hkawhkam byin na lam hpaw ya wa mung, Karai Kasang she rai nga ai Yawsep hpe zawn, dai baw asam lu ai Karai Kasang hpe yu kaji kau ma ai. Rai majaw, mayak tsin-yam law law hkrum ai ni hpe bai atsawm sha yu yang, shanhte hpe Karai Kasang shakrit kau ai, kabai kau ai nga ai, tsun ma timung, atsawm sha bai yu yang, shanhte nan Karai Kasang hpe shakrit kau ai, yu kaji kau ai, Karai Kasang hpe kabai kau ai ni she rai nga hpe anhte mu ga ai. Rai majaw gaw, kasa Pawlu gaw, nye a Karai Kasang chyawm gaw, sutgan su nga ai hte maren, Hkristu Yesu hta e hpung shingkang hte nanhte a ra mara mahkra hpe jahkum tsup ya na, nga na gwi gwi shi tsun ai. Rai majaw gaw, shi gaw sasana hkrun lam hta mung, masha ni sat na matu shi hpe gyam ai nga timung, asuya she hpyen ni she shi hpe rim da nga hku na shinggyim masha hku mu ga timung, shi hpe she bau tawn ai, shi asak hpe she asuya sayi hku na she makum tawn ai she rai nga a hka, ngu na Karai Kasang a mauhpa lata ni mu lu ai. Shakawn Kungdawn sara wa mung dai hku tsun ai law, Shakawn Kungdawn 23 hta, Yehowa ngai sagu hpe rem ai wa rai nga ai, ngai hpa n ra nga, shi Karai Kasang shi hpe rem ai wa rai nga ai majaw, shi hpa n ra, hpa n ra, yawng mayawng shi rai n chye tsun kaw na nan, Karai Kasang gaw chye chyalu rai nga ngu na tsun ai re. Bai na, 37 hta Shakawn Kungdawn kaw mung, Yehowa shi a lata hpe shadaw ya wu ai rai nna, shi kataw yang taw nan nga na n rai. Ngai shabrang brang nna dingla ni ai, rai timung, dingman ai wa kau tawn da hkrum nna, shi a kashu kasha ni muksa hpyi ai gaw ngai n mu yu nngai, nga, mawhpyi hpyi sha ai, Karai Kasang hpe kamsham ai kashu kasha ni mawhpyi hpyi sha nga gaw ya, shi dingla wa sai nga, shabrang brang ai kaw na ya pyi dingla wa sai, ngai n mu ga ai, nga na tsun ai. Rai majaw, dai ni na mungkan hta mayak tsin-yam ni law law nga na re. Anhte gaw htum mat sai zawn, anhte shinggyim myi hku na gaw dai hku nawn ai re, rai timung, htum ai n re. Yawsep gaw kahpu kanau ni majing dut sha kau timung, shi gaw shi prat hta gaw si ai, hkrung let si ai zawn rai mat wa timung, dai kaw na nan shaw la lu ai, shinggyim masha myit ai mang ai hte gara hku mung n bung ai ladat kaba nga ai Karai Kasang gaw, dai ni anhte hpe n kabai kau ai. Anhte kanu kawa tsawra ai hta grau nna tsawra nna, shi hpe kamsham ai ni a asak hpe shi gaw chye nga ai, ra marai galoi n dat kau ai. Re ai majaw gaw, dai ni anhte ni gaw mayak tsin-yam amyu myu, mung masa amyu myu gaw asak hkrung nga yang mung, dai ni gaw, anhte ni gaw, anhte ni a asak matu, anhte a sagu rem kaba gaw, shi a hpung shingkang shadan shadawng na matu hte, ndai baw laru masa amyu myu lapran hta anhte hpe shangang shakang tawn na, shi a galaw ai amu ni hpe anhte hpe la yu shangun nga ngu na anhte gaw dai hku hkam la let, anhte gaw matut na chyeju shakawn na re, re majaw gaw Ehpesu kaw lawm ai hte maren, anhte a Madu Yesu Hkristu a amying ningsang gang nna, Kawa Karai Kasang kaw tutnawng e lam shagu a matu, a shakawn kungdawn nga u law, nga ai hte maren, hpa lam hta mung myit hkum ru, myit hkum tsang. Anhte Karai Kasang gaw lam shagu hta ra ai lam mahkra hpe nanhte anhte yawng a matu, shinggyim masha myit ai nyan ai lam ladat amyu myu hta na grau nna, mauhpa hku na galaw ya lu ai Karai Kasang gaw, ya anhte ni mungkan hta jahkrit myit hkrung nga ai dai ni hta mung, myit dik myit pyaw let lani mi, Karai Kasang hpe anhte ni gaw sakse hkum ni tai lu nna, ndai prat htawm pat prat anhte ni gaw ayan myit a mada let, Karai Kasang kaw na sha lu ai, ngwi pyaw ai, simsa ai, kabu gara ai hte, anhte sagu rem kaba gaw anhte hpe shaman ya na, ngai hpa n ra ai ngu ai hku na nan ayan shakawn nga lu na hkrai rai na re ngu na, tut ai mung Karai Kasang gaw a shakawn nga ga, a kabu nga ga ngu na mungga hpe ndai kaw hpungdim ai, chyeju kaba sai.